Faaux mangc gaax gu'mienh lunx guoqv fai mv gaengh orqc. Aav lamh deix aengx duqv nyei gu'maeqc nqaauv louv mienh muoz. Dongh hnangv yie mbuo nyei gu'maeqc nqaauv mienh muoz, mbuo haiz oix mangc nyei orqc. Mv diuh se heuc zoux gu dueiv zaih. Mv diuh miev naaiv. Ndau maaih diuh se heuc zoux miev-cim, dauh tanx sui. Mv deix naaiv, deix se dauh tanx sui. Yie mbuo heuc dauh tanx sui oc, ninh cuotv biangh guaix dueiv sic siqv naaiv. Mbuo daaih uix dungz. Taux loh. Nyei kaax, ov nor camera duqv lauh deix mv nongc deix. Ninh gu'nyuoz ninh maaih wuov wuom-qiex. Deix gu'maeqc naaiv mv benx orqc. Naaiv aiv aiv nyei guon zungv kuv maaih gu'maeqc hlo ni. Ga'naaiv yiem ga'ndiev guanh yietc naamh hnangv zungv kuv aengx benx gu'maeqc naaiv. Mv deix se janx-zei gu'maeqc wuov, dongh hnangv haaix dauh mienh muoz meih mbuo mangc yie nyei video nor meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zuangx dongh deix gu'maeqc wuov. Gorngv nyiex i norm biou nor wuov, naaiv zuangx daaih ninh mv benx. Ih hnyangx naaiv doix zuqc lungh ba'laqc hlorngx daaih ga'naaiv. Nor nyiex i norm biou naaiv. Ndau wuov, lungh ba'laqc hlorngx daaih zuangx mv deix daaih mv benx. Naaiv yietc nzong, dongh hnangv haaix zuangx daaih nzueic nyei, gorngv ih hnyangx mv benx aqv. Aiv aiv nyei. Mv deix se zinh ziangx gu'maeqc aiv oc mienh muoz-doic. Aengx ndau deix naaiv ziaa daaih gu'maeqc hlang. Aav. Gu'maeqc zungv heuc duqv haiz se fungx faan nzoih aqv. Ov, naaiv nziaaux borngz daaih, gu'maeqc mbaang guai. Buatc gu'maeqc mbaang nauv nzengc naaiv.